Awe tabata tin un veredicto awe mainta caminda cu hues a bisa cu Ministerio Publico dentro di un periodo di 14 dia mester duna notificacion na señor De Meza ariba kico exactamente ta e situacion. Pa nos ta importante pa por yega na clausura esaki, preferiblemente den forma positivo, cu e lo ta liber di cualkier obstaculo pa por bira un minister. Den e caso aki, el a hiba henter e curso aki pa por a yega einan. Mi a splica diferente bes cu no ta un pechi di lider politico cu aprecio, amistad, colega, cu bo ta bay te final cu nan, manera cu nos haci semper den hopi casonan complica cu nos pasa den cu otro coleganan, pero aki como minister presidente, den caso aki bo ta formateur, bo tin reglanan hopi stricto ariba kico bo por y kico bo no por, y den e margennan ey tin cu traha, y mi no ta kere cu señor De Meza lo kere otro tampoco, ke men nos tin cu haya claridad ariba e status di señor De Meza cu tur e diferente institutonan cu mester duna nan opinion riba esey pa nos por sigui padilanti. Nos ta lamenta cu nos tin e situacion aki, pasobra señor De Meza ta un persona cu a prepara su mes hopi pa e justamente e portafolionan cu nos a reserva p'e, cu ta esun di energia y utilidad, cu e ta un experto di mas grandi cu bo por bisa na Aruba ariba e tereno aki, y tambe ariba e tereno di infrastructura, cu e tabatin pensamentonan caba, y el a reuni cu teamnan di hendenan hopi reconoci pa por tabata prepara pa por carga responsabilidad te ora e circunstancianan aki incomodo a tuma lugar. Y p'esey nos ta sinti su falta y nos ta spera naturalmente semper cu por tin un doorbraak. Den e dianan aki lo nos conversa atrobe pa mira kico ta e ultimo documentonan cu el a ricibi tambe. Mi a comprende cu despues di e veredicto aki lo el a ricibi un documento. Ta importante pa nos sa di esey pa nos por hunto mira con nos ta sigui padilanti.